sibambene siseqineni. Ndiyacela bomama siphumeni sonke siyolanda abalandeli bethu phandle. Inkosi. Ubona uba niphuma njani na, kodwa ndiqonda uba ningafuma nithe cwaka xa nikulanda abalandeli. Besithemba sizothatha abalandeli bethu. Sizongena ke ngoku abahlabeli bethu bazawuhlabela iculo esizawungena kulo sonke. Eli culo ke ndifuna uba ibe liculo elizawusebenza umoya wethu, kodwa ke sizawucula kodwa liculo lomoya. Kuzoqala i-executive kulandele ke iikomiti zabo, oomama abakhulu boManyano, silandele ke ngokwe-protocol yasecaweni. Bona babe sekugqibeleni phaya njengoba singena nje boomama, then ke ngoku bazohlala phambili apha kwimiddle kule ndawo ilapha phakathi bayohlala phaya
sizawucela ke ngolo hlobo ndizawunikezela ke kubahlabeli bethu.
Number 3, mabakudumise abantu wena Thixo bawo
ziyalawulwa izinto zonke nguwe Thixo bawo uthe yogqibela kubo bakho ubukhulu Thixo wethu kunye zize zakho into zonke Thixo wethu kunye iyothi xa isithele ndikucele rhade bam Mama Mdantsane uzomela uThixo nakule nkonzo iculo number 3 Amen.
sithandaze nini wezinto zonke esisezantsi esisemhlabeni esizulwini wena njengoThixo ngumnini wazo ungukumkani ukungcwalisa wena Kristu nansi le nkonzo Thixo olungileyo siphuma kwezinye athi umuntu wakho xa ethethayo athi kuzinintsi iinkonzo zokwenziwa siyakumema ke Thixo nakule inkonzo yaba mama kuselungileyo ababhambathise nawe abangakhange babhambathise naye nomongamelikazi kodwa babhambathise kunye nawe Thixo uqobo nini kwezinto zonke ngoba banento abayivile ezindlebeni zabo banento abayaziyo Nkosi emiphefumulweni wabo uba wena Thixo usuka phi na nabo Thixo olungileyo kuthe kwaze bakho kule ndawo baphakama ke Thixo beselufefeni lwakho ngoba nguwe wedwa Thixo umuntu ozawusimemela omama ngexesha elinje elifuna umthandazo ngexesha elinje elifuna omama abanyanisekileyo ngexesha elinje abafuna omama abahlale funeka bahlale phantsi komnqamlezo Thixo olungileyo sincede Thixo ngeli xesha nini wezinto zonke ukuba nguwe Thixo omeme elibandla ngeli xesha ngezinxa ezi zinto simamele Thixo xa sikuthandaza simamele Thixo xa sikuthandaza siyakuthandaza ngamaxesha ngoba nansi le ndawo uSolomon ngenyini wayekwayisise wathi xa nithuthiswa zizinto yizani kule ndawo nothuleni ndikuThixo ndizawuziva izikhalo silapha Thixo kuba silapha ngenxa yegama lakho Thixo olungileyo sithemba ngenye into themba ufefe lwakho naku umongamelikazi nansi executive Thixo yonyulwe nguwe Thixo olungileyo anike imibono anike izinto zonke banika amazwi asilungekileyo bafika ngexesha elinje ekufuneka kuselungileyo bameme Thixo ngokwakho abafazi balesekethe Thixo olungileyo bakhuphe ngokwakho ezindlini bakhumbuze Thixo izinto benzele zona ngoba ababalapha Thixo olungileyo bayazazi into benzele ababalapha bayazazi into yokokuba bakubiza ngathini xa bekubiza eminkqubeni yabo bayayazi babenza njani Thixo olungileyo ngenxa yegama lakho silapha ke Thixo songezeleni ukholo uthi xa sidibana nezinto endleleni ukholo lufuna ukwehla xa sidibana nezinto endleleni sikhubeka usiphakamisele njengoThixo yiba nenyeba ukuthi Thixo olungileyo ngegazi lakho Nkosi olungileyo kodwa zonke izinto esizicelayo zizakwenza qhalise ngokwakho uyandise ngokwakho nenkonzo Thixo olungileyo usekethretreni sulibeke elufefeni lwakho asibeke unyana womntu ngoba nonyana womntu uqala kuwe Thixo olungileyo nansi le sekethe Thixo olungileyo beke ke ngokwakho Thixo olungileyo sisikelele ke sithamsanqinise thina nabantwana bethu nezindlu zethu ngoKristu umkhululi wethu amen. Owethu osezulwini maliphathwe
isifundo sethu sizosifumana kuMatthew chapter 16. Sifunde phaa verse 24. Matthew chapter 16, reading on the verse 24. Ndizawufundisa isifundo ndoyike ukubhuda. Matthew chapter 16 verse 24. Isahloko sakhona sithi uJesu ukhuluma ngokuhlutshwa kwakhe nakwabazomlandela. Khona uJesu wathi kubafundi bakhe, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele athabathe isiphambano sakhe andilandele. Mandithathe lo mzuzu ke ndibulise utata umongameli, umfundisi wethu 𝗨𝗶𝘆𝗀, umama umfundisikazi, utata amagosa esekethe, i-executive yotata notata bonke, i-executive yomama nomama bonke, i-executive yamantombazane namantombazane wonke, umkhosi kaThixo okhoyo kule ndlu. Mandithathe lo mzuzu ndibulise kwelihle igama lomfeli nomvukeli wam onguYesu Kristu molweni. Xa ndizawuthetha nabantwana bam, ndicela ke okokuba nindivumise laa ngoma ekunamba 18. Thixo ulilanga lethu, uyakhanya phezu kwethu, umphefumlo ungabona apho uhambela khona, aphakame nalo umhlabelelo. Thixo ulilanga
nje mandithethe nabamama nawugqiba ndibanike iimfanelo zabo. Ngathi ke ndithe xa ndihleli yaqonda okokuba andinawuze ndihle nje, because ndithe xa ndifika e-Eastern Cape ndafumaniseka okokuba umntu uyabuzwa okokuba wanxitywa ngevesi elithini na. So ndoyika laa ndawo ke xa bebabuza okokuba wanxitywa ngevesi elithini, bathi asiyazi, khange sifumane. Ndingashumayelanga eli vesi iyoyikisa le ndawo, kaloku ndiqhele ukuba nomama nentombi, ngoku namhlanje kukho notata, so ndizawukhawuleza ndisuke kule ndawo. Ndifuna ukuthi ke kwezi zingangqanga eziphambi kwam, you have made it up until this far, but the journey is yet to start, because lonke lixesha benisoloko niphakathi kwezandla zomama, beniqeqesha. Nandicingisa usiqalo wam xa ndizomqeqesha uyayazi okokuba noba ndingabude endleleni ukhona umama. Ngoku kube kumane kusithiwa kuni xa nihamba esithi umama hamba ndiyakubona. Ngoku umama nifana ke ngoku nabantwana abagqibile etertiary. Ngoku nifumane kudala nifake i-application, nifumane umsebenzi ke ngoku. Umzali ke usuke engekho xa uyosebenza and akakwazi okokuba emsebenzini wakho uyokwenza ntoni na. Kodwa ndizothi xa nizawungena endleleni niyosebenza, ze ningene ngalaa ncwadi kaMatthew chapter 16 kuverse 24. Ndithandeke kakhulu phayana kuMatthew xa ezawuthi othandayo makathathe umnqamlezo. Akatsho ukuba umnqamezo yabanye abantu, kodwa uthi owakhe andilandele. Ngubani ke uMatthew? uMateyu ke andizomchaza bashumayeli bam, because ndingade ndibhude, kodwa ndifuna ukuthi uMatthew i-tax collector. I-tax collector ke yayaziwa njengomntu owenza umsebenzi ongcolileyo, kodwa the ngenye imini uThixo uYesu xa ezawugqitha, ngoba unguThixo ovizkhungo, obaxhasayo abantu bakhe, obona kude apha izintliziyo nemehlo wabantu engaboni khona. Uthe xa egqitha wabona le tax collector, akakhange ayicele. Uthe kuyo, wena Matthew ndilandele. Akathandabuza ke uMatthew, washiya konke wamlandela. Sithetha ke ngendoda ethi xa ijongiwe ijongwe njengesoni. Ndiva kabuhlungu ke if beningekho kwi-Holy Week, because besisoloko silungiswa, kuxelelwa okokuba singabantu abanjani, nokokuba abantu xa besijongile basijonge njengabantu abanjani. NoMatthew ke bebethi xa bemjongile bebona umboni, ngoba ngenye imini uthe uThixo uYesu xa ezawuhlala nabo phantsi abafundi bakhe besitya, abaFarisi babuza okokuba njani na Yesu uzawutya nabantu abangaboni. Kodwa uThixo wethu, ngoba unguThixo onezibele, onezixolelo, akasibaleli imva lethu, akasibaleli izolo lethu. Uvele waqhubekeka watya, wathi kubona xa ebaphendula yena kezelanga aboni abalungileyo, kodwa uzolanda aboni. Ndatsho ke ndafanisa nani bomama bam, elaa xesha ningakaliva ilizwi likaThixo, nisekude namadinga, kodwa naliva ilizwi likaThixo. uYesu wanihlalisa phantsi uzotya nani ke ngoku uYesu wethu. Ndifuna ukuthi ke ndihlale phantsi. Sifike njani na kulaa ndawo? Phaa ngasentla uYesu iyavela okokuba ubemane ehlala nabafundi bakhe, uyabafundisa baye
wathi uPetros njani Yesu xa uzosixelela okokuba wena uzawufa ngoba wena unguThixo uyinto yonke kuthi kodwa simfumaniseke okokuba uThixo uYesu uthi suka Sathane buyela emva kwami ngoba uPetros ubehleli kumnandi ebona zonke izinto zenzeka ebona okokuba uThixo akasoze uYesu uThixo amyekelele uThixo usoloke ehamba noYesu usoloke emnika izinto kodwa ngoku xa ezawuthetha ngokufa kwakhe uthi njani na uthetha ngohlobo ngoba konke kumnandi sikufunayo siyakufumana kodwa uThixo uvakala sithi suka Sathane ubuyele emva kwami then xa esihla nemfundiso zakhe uthi ke ngoku ndizawuhamba phakathi kwenu kodwa ndifuna ukuthi kuni njengoba kudala sihamba nani kumnandi akuzoba mnandi ngamaxesha onke ngoba xa uyigqobhoka akusoloke kumnandi kuba namaxesha okwakufa kwemara uzwa amanzi ekrakra kodwa ndifuna ukuthi noba ungahlala emara amanzi ekrakra kodwa liyeza ilanga lakho litsho lixela isipeleti sethu esimane siba namahlande enyuka ngoba ebomini esiphilayo kuba namahlande enyuka uthi ke ngoku uYesu osuke ubethanda makazincame athathe umnqamlezo wakhe andilandele ndifuna ukuthi utsho ngaboma uYesu okokuba osuke ethanda makathathe umnqamlezo wakhe ngoba kusenokwenzeka bomama bam okokuba xa sijongile sibona mhlawumbe mna ndibona umnqamlezo kamamvelamani ulula ndileqe wona kanti uThixo uthi mna ngokwam mandithathe umnqamlezo wam ndimlandele ngoba uThixo uyayazi okokuba le ndlela sizoyihamba ngoku bomama bam ayizoba lula nditshilo ndathi besisoloko sanaswa ngoomama bethu besinasa ngoku omama bayanikhulula ngoku okokuba nizihambele ndithandile ke utata 𝗨𝗶cie xa ezawushumayela uthi xa ezawuvula leli pasika kwathi xa kuzawungena uYesu esile kwaba nokuzamazama ndifuna ukuthi bomama bam xa uthwele umnqamlezo akuzothi cwaka ebomini bakho kuzoba nokuzamazama ngoba khumbula kaloku uzithathela uxanduva lokokuba wena uzoyiphilela inkosi kwaye ngamaxesha onke uzomane uvuma ingoma uthi ndingangakhe ndisithele kwiimpazamo zonke ndibe nemizuzu ndedwa ngoba bomama bakuzosoloko kumnandi emanyanweni ngamanye amaxesha sizawuqhubekisana sisodwa emanyanweni kodwa ndifuna ukuthi noba sebeniqhubekisa uzuthwala umnqamlezo wakho uhambe unqambaze uyayazi okokuba ikhona indoda engaphambili ngoba ike yathi ngenye imini nyathela la nyathela khona so that ungezuza umnqamlezo banintsi koomama bakule ndawo abathi bewuthwele umnqamlezo bamane behambe bewushungule endleleni ngoba ude bendlela ndizothi kuni zenuthwele umnqamlezo noba kunzima kangakanani zeningapha zenuthwele umnqamlezo ngoba banoyolo abathwele umnqamlezo akuzoba mnandi emanyanweni kaloku nina bendicinga uba ngoba ngena emanyanweni kumnandi all is well ndifuna ukuthi ngamanye amaxesha kuyatshintsha enkonzweni kaThixo uzibuze okokuba ngabe yiyo na le nto endayikhethayo ndifuna ukuthi uzuthi wena ewe yiyo ngoba mna andizange emntwini abanye abantu babhudiswa zizinto ezicinca ecaweni babhudiswa okokuba ndinyathelene nomama ubani ahlale endlini alibalo okokuba noba ndinganyathelana nomama uthutha umama uthutha uzobheka ecaweni namamshabalala ndihlale endlini ulibele okokuba yena fanele ethwale umnqamlezo noba kusenzeka ntoni uthwale umnqamlezo kwaye xa uthwale umnqamlezo awuthwali nje ubaleka uthwala uhamba kancinci ube nengoma oyivumayo ngoba umama womthandazo before abheke emthandazweni uqala kulungisa inhliziyo yakhe afaneleke okokuba abheke emthandazweni kwaye mama wam ndifuna ukuthi awuzokwazi ukuthwala umnqamlezo xa usanenhlebendwane ecaweni xa kukhona wena kuyaziwa okokuba icawe izawuphithizela ndifuna ukuthi xa uthwala umnqamlezo xa waziwa okokuba xa kufuna ukuxatshanisa abantu kulandwa wena ngasikuvela ufaka amanzi emlomeni uzazi okokuba umungetha amanzi bathi bayaprovoka mama umama usithi ufaka amanzi emlomeni ngoba kuhle ukukholosa ngoYehova
savuya xa esibona kwaye mama ndinazi okokuba yintoni enisusileyo benihleli kumnandi kwiindawo enihleli kuzo kodwa namhlanje nithi nizozimanya noThixo kodwa ndizothi xa nizozimanya noThixo ze nazo okokuba this is a sacrifice. Le nto le enzongena kuyo kumele udele zonke izinto. Kumele umane usithi ndamxonelwa ngakho konke ndazila ndimfuna ngoba into eniyenzileyo ungathi xa usuphakathi uthi yes ndawela hayi awuwelanga. This is the beginning of everything ngoba zonke izinto ziyaqala ngoku sazoba nithi izinto ezizokwenzeka ebomini bakho kwaye usathane ngalo lonke lo xesha umane kubalela ixesha ethi ndizawukhe ndimbone ngoba uzawuphelela abanye omama sabagqibela bawuthwala umnqamlezo ngoku babonakala okokuba abasawuthwele umnqamlezo sebehamba nje ne-piece of wood abayiphethe ngesandla ngoba umnqamlezo wabo kudala bawulahla. Ndifuna ukuthi xa ningena ze nilumkele okokuba niwuthwale umnqamlezo ningathi nisahamba kuyindlela kanti kadala naqawuka endleleni. Xa ndizawuhlala phansi ndifuna ukuthi ndithe xa ndiyinjonga ndanifanisa nomthi imithi izindidi ngendidi imithi ekhoyo kodwa ndatshuza umthi owodwa ndathi ze nina xa ndilijongile nifana nomthi kodwa xa ndifuna ukujonga umthi mama uJacob ndafumaniseka okokuba umthi unezigaba ngezigaba. Mama uJacob sindifuna ukuthi phaka emthini kukhona iingcambu ezibambelele xa unyuka nomthi kukhona istem esenza okokuba umthi ungagungqi endleleni. Kukhona ii-branches ezenza okokuba umthi xa uthela zibambelele. Kukhona ii-leaves bomama bam kuloo mthi. Ndifuna ukuthi kuni ze kuqiniseke bomama bam okokuba xa nithwala umnqamlezo nikweyiphi indima kuloo mthi endithetha ngawo ngoba ingozi bomama nineko okokuba nibe ngoomama beblawuzi kanti ningoomama bazi-leaves. I-leaves ke mama wam zinexesha. I-leaves uthi xa kufika umoya i-leaves ziphaphatheke zihambe ushiye kumthi ungenanto kodwa ndifuna ukuthi because i-leaves zine-season ukho ixesha apho i-leaves zingabikho emthini. Omama abanjani na abazi-leaves ngaba bathi bahamba nge-occasion sidibane nabo xa sizoxoxa ugeneral kodwa umanyane bangahambi. Ndifuna ukuthi bomama zeningabo omama abanjalo sithi xa simakisha irejista kusoloko kuthiwa absent egameni lakho kodwa kusoloko upresent ngelaa xesha usaqonqoza. Ndifuna ukuthi bomama banze nikhethe ukuba ziingcambu ngoba iingcambu zona ziyabambelela azikhethi noba kubuhlungu noba kunjani ngoba ziyazazi iingcambu okokuba zizothini emanyaneni. Iingcambu azikhethi noba umama ubani angakhuluma thini kum andimkhathalelanga because mna ndiyazazi okokuba ndize kuThixo kwaye ndifuna ukuthi nihlale bomama nizole ecaweni ningaphithizeli because icawa yethu igqitywa ngoomama abaphithizelayo ecaweni abathi kuthethwa nabo bayathetha kodwa ndifuna ukuthi ngalo mzuzu nenihlale hlalani ecaweni nizole bomama bam. Ndifuna ukugqitha nakule ndawo abanye benu mhlawumbi anditsho bathi ke andisathethi nani nodwa ndithetha noomama bonke. Abanye sebevuyiswa nje kunxiba iyunifomu kodwa kudala bemke efefeni likaThixo. Abanye abasezona nee-members zale cawa ngoba ukuze ube imemba yecawa qala phaa ku-11 uyobe imemba yecawa useyinxiba nje iyunifomu ngoba ufuna ukuba umama hayi mama asenzi ngolo hlobo. Thwala umnqamlezo ubheke phambili khumbula into owawuyizele ecaweni awuzelanga iblawuzi awuzelanga umama uvayisi apha umane usithi mama uvayisi wami asizelanga loo nto sizele ukuzonqula uyesu kwaye sithe xa siwukhetha lolu xanduva sathi sizoba ngoomama bomthandazo uzuzwe nangalamanye amaxesha athi umshumayeli khathandaza umama beni bagcwele oomama ecaweni ukuthi twaka kodwa oomama bangoomama bomanyano kodwa bathe xa bezawunxiba bathi sizawuthwala umnqamlezo umnqamlezo wakho uthwele ngoba umnqamlezo kudala wawushiye sizothi ze ningawushunquli ningawushunquli umnqamlezo kaThixo ningawushunquli umnqamlezo awushunquli umnqamlezo ngoba ngike ngabona ngenye imini ezinye isithombe usethu afike nasendlini
xa kuzawuwelwa abantu bebethwele umnqamlezo behamba xa kufikwa ebrijini ayikho laa nto yokuwela abantu kudala bewushunqula umnqamlezo bebebayi-10 kodwa wabayedwa umuntu owakwazi ukuwela kule bridge ngoba wazixelela ukuba kuzowuthwala umnqamlezo noma inhlupheko zinjani noma bangathetha abantu wawuthwala umnqamlezo wazixelela ukuba noba kwenzeka ntoni ebomini bam ngoba ngenye imini amazama ayeza uyoyika kodwa ndifuna ukuthi sewungawushunqula umnqamlezo ngoba xa ufika ebrijini izoba khona ingxaki ngoba kumele usebenzise umnqamlezo wakho khange uve nawe uyesu uthe osuku bethanda makathathe umnqamlezo wakhe andilandele awuzuboleka kumama ushabalala umnqamlezo kuzomele uwele ngowakho ngoba yafika amaxesha okokuba uthixo athi masiwele ngoku xa ushunqulile ke ngoku uzawuwela njani ngifuna ukuthi bantwana basekhaya ngenani nangu umkhosi but it's up to you uba uzofuna ukwenza ntoni ze ungazi ukuzosiduba ngoba abanye omama xa sibanxiba banxibele okokuba bazosibonisa hayi sanuza apha nizosibonisa siyayazi le nto esikuyo kwaye sinqane sicela uthixo okokuba sibonisa asidinganga nini ukuba nizosibonisa into esiyifuna nizoyenza okokuba sizothandaza kunye ngoba ithi ivesi kwakudibana ababini oba bathathe egameni kathixo obapha izinto abazicelayo sukuza nge-attitude yokokuba ndizobabonisa okanye ufuna ngamanye amaxesha xa uphuma phaa ezitratweni zangakwakho ubone okokuba umama weblawuzi uphosene nomcimbi xa ufuna ngolo hlobo uthe utata xa esithandaza wathi ezi zivatho ezi zithwele uxolo mawuthi xa uhamba esitratweni uthwele umnqamlezo wakho ukuthi xa kuzawudlula wena kubonakala okokuba kudlula umama womanyano woxolo kungathi xa kudlula wena kubaleka abamelwane ngoba boyika wena ngoba wena usoloko uthetha izinto eziphambene nokwenza ndifuna ukuthi xa ninxiba le uniform bomama bam senimcela uthixo uyacela before uyinxiba uyijongile umane ucula uthi kulapha nkosi ndikubonayo ndawuguqa esithebeni ngoba i-uniform yethu naba nani xa nisiva kuthiwa i-uniform le yokungena emkhosini ulwe notshaba ndifuna ukuthi ze ningayithathi njengehomba yehombo le into kathixo le kwaye ndifuna ukuthi ukholo lwenu ze ningalibeki kwi-uniform ngoba abanye omama sebamlibala nothixo sebebhedesha i-uniform ndifuna ukuthi uthixo makanincede ahambe nani kule ndlela kodwa xa nizawuhamba nothixo ndifuna ningawushunquli umnqamlezo nisoloko nihamba nawo ngoba kuhle kulungile ndiye ndathi ndibuzwa ngenye imini last week xa ndicinga eklasini kwathiwa ithini ingoma yakho ndathi andinayo anditsho uba kurongo uba nengoma kodwa mama wam ndifuna ukuthi akhona amaxesha ozivayo okokuba xa ndifudula ngo-81 akatsho khona suhlala ubambelele ku-81 ngoba uzixelela uba ingoma yakho tshintsha mama ngoba umoya kathixo uyathetha uthetha nawe ngelo xesha musuluka uthixo mayethi thetha nawe umane ubambelele hayi mama ninintsi ingoma ecaweni enantike eculweni lethu sowutshintsha imoto iyafa xa ihamba ngegiyelini imoto iyalinda ukutshintshwa bomama bam kuthi noba kunzima ube nayo intonga yakho ewe kodwa umoya uwulalele okokuthini ngoba xa ungasawuva umoya ithi loo nto umnqamlezo wakho usuwubeka ecaleni ikhona ingozi ngokubeka phansi umnqamlezo bomama bam ngothi sobe sifika phayana ithe iculo lethu sizawunkqonkqoza ngalo kumasango ezulu uzawunkqonkqoza ngantoni ke ngoku xa ubeke phansi umnqamlezo ndifuna ukuthi ze banganikhupha abantu becawecaweni ngoba nizanga kubantu becawecaweni nize kuthixo ngoba abantu becawa ngamanye amaxesha bayathanda ukuthetha izinto ezingabafuniyo kodwa ndifuna ukuthi noba bangathetha nivale indlebe nimamele uthixo nimane nifana noDavide ethi ndiyawubhekisa amehlo ezitabeni apho uncedo lwam luvela khona ze ningayilibali loo nto ndingadibani nani noba utata ushabalala esemkile apha ndingadibani nani xa ndidibana nani ndizeholideyini esemonti nithi ndayiyeka kudala andizange ebantwini apha nize kuthixo ndizothi ke mantombazana amahle sinibonile kakade umntana xa esaqeqeshwa ngumzali
inyawo lakhe alinazigwegwe ihamba kahle kodwa ngoku it's up to you okokuba nizothini na kolumanyani. It's either nizongenela ukwakha okanye nizongenela ukuchitha. Ndifuna ukuthi ze ningabi kweli qela elingenela ukuchitha. Xa ndingathi kule ndawo mabaphakame abantu endandibanxibe ngo-2019 kungaba lihlazo kule ndawo ngoba bathi bethela umnqamlezo babona okokuba iCOVID ibhetele kunoThixo bawulahla phantsi umnqamlezo. Ndizothi nina noba kunzima noba kwenzeka ntoni na senuthwala umnqamlezo noma bengasekho emanyanweni. Xa uthi uyafika emanyanweni ufika uhleli wedwa. Ndifuna ukuthi ungene endlini kaThixo kakade ubungezanga kumama usihlalo kule ndawo uzogqula uThixo. Xa nizokubuyisa mama nobaba uzosifunde kamama bethu. Ndiyabawela ubona nje mama uNgoma nampu mama cela uxolo sihlalo wakho but ngoku ndicela before mama nobaba uzobacelela abamama kuThixo okokuba umnqamlezo wakho ze bangawushunquli ze bangawulahli eceleni ngoba izawuba khona ingozi. Xa uzawucula mama emhlabeni ezimama uNgoma zothandazela omama ekuyakuthi xa esihla unyuke mama nobaba. Tipheleke mukhululi kule nkonzo yakho Thixo wethu. Singabanye besifike ekuseni Thixo wethu. Ungumoya wakho oyingcwele phakathi kumuntu. Abanye Thixo wethu abekho kule ndawo kodwa bebenqwena ukuza kodwa kwade kwangulomzuzu bengakwazanga ukuphakama kwimandlalo zabo ngalosulungileyo. Xa silapha kule ndawo ngalomzuzu kukho mama abalele indlela abengaphilanga Thixo wethu. Bebemele babalapha xa bezobukela abamama ngalosulungileyo xa bencintiswa ezizivatho bazancintiswa ngalomzuzu kodwa wena Thixo wala kunye nabo kwavuma baphakama beze kule ndawo. Ngeli xesha ngalosulungileyo singenisa omama abatsha endimeni Thixo wethu ekudala sihamba kuyo ngalosulungileyo bayinyamezela ngalosulungileyo uqeqesho kwade kwafika lo mzuzu. Naba ke Thixo wethu phambi kwakho ngeli xesha ngalosulungileyo umongamelikazi wethu uthethile nabo ngalosulungileyo. Ndinqola ntoni ke Thixo wethu kuthi kanti xa umongamelikazi emikule ethetha nabo ngalosulungileyo kuthi kanti indlebe zakwamoya bazivulile bayekeza kwanyama ngoba Thixo wethu indlebe zakwanyama zizwe ezibangela abantu
babe ngamasebe malusolungileyo awa evuka emthini malusolungileyo ubenze ke malusolungileyo babe zingcambu ingcambu ezomthi omeleleyo bephayini umthi ongagunguswa nanguphini umoya uThixo wethu ngoba unene elithi ininzi into eyenzekayo waba uvathe esi sivatho uThixo wethu makuthi kanti uThixo wethu bayayazi injongo zabo malusolungileyo ngokuza kule ndawo naba ke uThixo wethu abamama sicela Thixo wethu bangasiphoki xa besibakhokela ezimanyanweni uthi xa bephuma kule ndawo ngomso malusolungileyo uthi bekutheni umama othile zenikwaze nimnxibe kodwa unjena malusolungileyo khawusilungise ke Thixo wethu silungise sonke ngamazwi athi awa kule ndawo malusolungileyo ethethwa nguMongamelikazi malusolungileyo naba Thixo wethu abamama bezawungena kule jokhwe malusolungileyo yokuthwala umnqamlezo malusolungileyo ngoba kuyinene ukuthi Thixo wethu xa ufuna lo mnqamlezo ukude kunawo ucimba ufana kulula kodwa Thixo wethu xa besongene ngaphakathi ungayezi mama ungene mama uphumene kodwa naba Thixo wethu abakamama baka-2022 malusolungileyo balinani elimnandi Thixo eminani abazakhumbulana ngamaxesha onke athi icinga omnye bakandangcitwe nabane kube kulula ufika kuye malusolungileyo naba Thixo wethu abamama zikuthi xa kungenabo lezimanyanyweni zethu malusolungileyo imanyano zethu ziqine ngakumbi malusolungileyo luthi umanyano belisiwa livuka Thixo wethu likhona lithi bakungena abamama abathixo wethu bazanxitywe ngale mini namhlanje kodwa Thixo wethu lume umanyano lwethu sibacelela kuwe Thixo wethu zikuthi nabathixo wethu ezindlini zabo bekhunto ezihekahekayo Thixo wethu kodwa xa benxibe ezibhatyi malusolungileyo kuthi kanti yinto ezawubangela iminxeba yabo ime malusolungileyo ngoba Thixo wethu sesigcinele lo fefe lakho Thixo wethu noba sesigunga izinto emizini yethu kodwa sisawucinga malusolungileyo apho sisuka khona kunye nawe sisawucinga Thixo lo mnqamlezo sawuthatha sibanjani sijana Thixo lebomini bethu kodwa sikhumbule uba zingakanani na Thixo wethu into ezimbi nezinhle osenzele zona kodwa kuzo zonke ezo zinto malusihlisela zona thina siyathandaza ngenxa yokuba sawuthwala umnqamlezo wakho asajika sanyamezela yonke into eyehlekayo kule nkonzo Thixo wethu sithemba amandla wakho Thixo wethu nathi masibe ngumzekelo koomama ngabanye abangenayo kulo mnquba bathi nabomama ungoma behleli bona bahleliswe yintoni uyeke enye nenye yona bayeke enye nenye benze ke Thixo wethu axa besijonga malusolungileyo xa bengena kolumanyano sibe ngoomama abanyanisekileyo phambi kwakho singabi ngoomama bazabakhuphela ngaphandle sebengenile abantwana babantu ngoba ngenye ixesha phakathi besebengenile abantwana ezimanyanweni zethu baphinde bakhutshwe kwasithi yenza ngalo mzuzu ke Thixo aba bangenileyo ngeli xesha singabakhupheli ngaphandle bazikhuphe ngokwabo manyano ngenxa yokuba behange bayigale into abayifunayo xa bezojoyina umanyano ibanathi ke Thixo wethu oomama sibe ngoomama abanyanisekileyo phambi kwakho malusolungileyo sixa sithetha nabo mama malusolungileyo basimamele kungathi kanti bazosibeka esikalini xa bengene kolumanyano bayazi into bayifunayo ngoba xa uthembe uThixo ininzi into ekwenzeka ekwehlelayo xa umthembile uThixo uthi nabo uthembe ubona into engathi ayizulunga kodwa ngenxa yothemba amandla kaThixo ubone kulunga banathi ke malusolungileyo kule manyano ka-39 kavumbuluka izazela zoomama bethu Thixo wethu omama bangasabonakaliyo kulumanyano umanyano lwalumanyano loqilima umanyano olwalukhulile nethemba Thixo wethu kasimane kungena apha ku-2022 sakongezeleleke ngoba Thixo wethu abanye sibanxiba namhlanje singaphinde sibabone malusolungileyo kodwa ndiyakucela malusolungileyo kwaba bamama masixa sibafuna nangomso omnye sibafumane ibanathi ke Thixo wethu singabhekabheki xa sifuna oomama ebegqitywa ngumntu nguMongamelikazi ngoba ngoku xa silapha abonye kuphela sibazi babaphina kodwa khasigcinele abo mama malusolungileyo khawungene ke Thixo entliziyweni zethu sonke sabamkele ngezandla ezikhululekileyo xa bengena phakathi kwethu mama ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen.
namantombi onke. Mandizibulisele ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu molweni bazali. Mama uPresident, naba omama abanqabe into zonke bakhetha ukumlandela uThixo. Omama abakhethe okokuba bangaqhayisi ngaphi ngevolumini. Omama abathe bona babona okokuba mabazojoyina abamama bomthandazo. Mama uPresident, omama aba bavavanyiwe ziikomiti zamasebe. Baphuma omama bayovavanywa yikomiti yesekethe yomama. Ekuvavanyweni kwabo mama uPresident, aba mama baye babonakala okokuba bangawo nyhani amalungu ebandla. Kuba phambi kokuba bazale umntu azoba umama womthandazo funeka beqale abe lilungu lebandla. Okwesibini mama uPresident, aba mama sithe xa sikhangela incwadi ngokwehambo yabo kwabonakala okokuba bakufanele ukuba namhlanje uzobombesa ezi ngubo, ezi overall zoma. Okukokugqibela mama uPresident, ndinikela kuwe omama abaye bona bavuma laa vesi ethi balahla zonke izinto bakhetha ukulandela uYesu Kristu. Owokuqala ndinomama uNomzamo endicela ukuthi aphakame. Yena uphuma kulaa society yakwaMesato phantsi koSaturday Manyano kwaMesato. Ndibe nomama uPhumla Nyangiwe, naye uphuma phantsi koMesato waSaturday Manyano. Ndize ndibe nomama uAkhona Bashman, yena uphuma kuNomzamo Saturday Manyano. Owokugqibela ndibe nomama uNomandilakhe-Mbana. Umama uNomandilakhe-Mbana, mama uPresident, uye wathi ngenxa yobude bendlela kuba utsho umama uPresident namhlanje uthi ze siwuthwale umnqamlezo kwaye sibe ibe ngumnqamlezo sesikhethele wona. Kodwa ke kuthi ngenxa yobude bendlela nangenxa yokuxineka zizinto zelizwe omnye aphele silele endleleni. Umama ke uNomandilakhe uye wabona ukuthi mama uPresident makaphinde avuthulule azothi ucela ukuba ngomnye omama omthandazo wesekethe kaThixo. Enkosi mama umthandazo. Amen. Mina
iwalayini okwesibini kulo nyaka. Akho nto ininzi ke endizayithetha, ndizanikhumbuza nje ukuba ngokuya sasilayita amakhandlela ukuqala konyaka sivule umanyano, umongameli esithi masivuke sihambe. Ndithe xa silayita ikhandlela ndathi ukuze ke ikhandlela lakho lingacimi uzawufuneka umntu afowukhase, ngoba izawuba khona ingozi. Once ucinyelwe ikhandlela, ingozi izawuba khona kuba once ikhandlela lakho licime, uzawusiphithizelisa ngoku uzawube uhambe ebumnyameni. Uzaziphithizisa kuba uzawuhamba ufuna ucima amakhandlela abanye abantu. So ndiyaphinda ke ndithi ngale mini umntu agade ikhandlela lakhe, ngoba kaloku uba uphethe ikhandlela ube uthetha yonke into izawuvele lithi pam kaloku uyathetha, lithi pam ungaliqondanga lawucima uxola uba yitshini kutheni lakhe lilayitile, ngoba uzawuhamba ebumnyameni usigile usinyathele ibe sisipithanyongo kolu manyano. Wangake uThixo anganinika ukuthi amakhandlela wenu iwagade asoloko ekhanyisa phambi kwendlela yenu, ukuze nizokwazi uba xa nithwele lo mnqamlezo indlela niyibone kukho ukhanyiso ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
bomama bam, sizawungena kwisifungo. Ndeske uba nizobeka. Sizawuphakamisa isibhozo sethu. Umntu uzawubiza igama lakhe. Njengoba sicela ukwenza elumanyano. Onke amalungu olumanyano ayakuthatha esi sifungo silandelayo. Mna 𝗨𝗨𝗃𝗵𝗀𝗀𝗃 ndiyazibophelela ifunga ngoncedo lukaThixo uthobele imithetho engqeqesho nomanyano. Suppose uba sithatha u-275 but ndonqena ke okokuba simthathe but eneneni bekusuppose uba sithatha yena kodwa ndicela sithathe u-36 ulihlathi lethu lezi sicime ngamakhandlela bomama bam sibuyele ezindaweni zethu. Ndicela ke xa simcula bomama bam simcule ngalaa ndlela yokokuba nabo bazive okokuba sibamkele nyani. Emveni koko sicele ke nikezela kuTata uMongameli asibale.
siyabulela masibulele ke umuntu wonke othe wabakhona kule nkonzo yanamhlanje yokunxibo lomama abatsha abaye bangena ke njengomama bomthandaza abatsha. So siyabulela kakhulu wonke umuntu, sibulele ke kakhulu neefamilies eziye zalapha sizoxhasa omama abalapha. Siyabulela kuba siyabona ukhona phakathi kwethu umfundisi wethu walapha 𝗪𝗍𝗍 ongumphumule seplani umfundisi 𝗪𝗍𝗍𝗍. Nkosi kakhulu tata, macela nje aphakame ibandla limbone nankuya kakhulu. Siyabulela bawo ukuba khona bakho phakathi kwethu. Ndibona nomama abavela kwezinye imvaba nabo ke ndiyabamkela nawo wonke ke umuntu olapha okhaphileyo andoniphakamisa one by one kodwa ke siyambulela nonke into yokubana libe khona apha namhlanje. Ngoku ke bekusapoza into yokubana singena imvuselelo. Ngoku uvice uphume wabaleka, ndiyazi uba kodwa ke masenze into yokubana sithi oomama kuba ke ingomama bodwa ebebenxiba. Sithi ke kuba ikhona inkonzo yakusasa yoomama engu-6 bomama ke niyawube senixhentsa phaa kulaa nkonzo yoomama engu-6. Sicela into yokubana okwangoku siyayazi uba noba niphekile nasezindlini for le celebration yangoku, and then ke sibe siyivala ke le nkonzo yethu yanamhlanje, and then ke ngoku sibe ke kanti ngo-6 kwakusasa ngo-6 irhamente yonke silapha sizothi sizawuqenqelwa ngubani elitsha. Ndiyabulela kakhulu. Masiyivaleke le nkonzo yethu yanamhlanje ngokuba sivume kunye ingoma unumber 85 khangelani nizibone izimele ezingaka zitshilwe ngumsindisi wafela thina bonke anthathele yona kumhlabeleli aphakame samkelo. Khangelani nizibone
ke uyandilungisa uthi ucela omama nentombi 5:15 bona qala bayothi uvukile ngale ndlela niyayazi uba nenza kanjani ukuthi ngethiwa mandicele ke uba ngolo hlobo right ufike lapha egeyithini 5:30 okay 5:30 egeyithini 5:30 egeyithini inkosi kakhulu wasamkeleni intsikelelo yangaba lungathi babalo lenkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo yise udlelana kaMoya Ngcwele kuhlale kuthi sonke ngoku nangunaphakade amen Amen. Okay.